اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Къуран аятланы маъналарындан 67-нчи дарс, 139-нчу аят, Али Имран суратдан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьу Таала бу аятларда буюра, давда утулгъан булан осал болма тарыкъ тюгюл деп. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Гёрегиз, заип бола алмагъыз, ай, осал болмагъыз капирлер булан дав этегенге. ولا تحزنوا, ва пашман да болмагъыз Угьуд къазаватда сизге болгъан зараллагъа. وأنتم الأعلون, сиз оьр болуп оланы оьтежексиз. إن كنتم مؤمنين, эгер сиз муъминлер болсагъыз деген. Гьали къарагъыз, къардашлар. Гьасили, бу Угьуд къазаватда баягъы бусурманлагъа кёп зарал тийип, онда Абу Суфьян къычыра болгъан Пайхаммаргъа да, ону къалгъан ёлдашларына да: «أفي القوم, шу адамлар арасында Мугьаммад бармы?» – деп къычыра болгъан. Уьч керен къычыргъан. А Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам гери ургъан, жавап бермегиз деп. قال, къайтарып айтгъан: «أفي القوم ابن أبي قحافة?» Абубакар асгьаба бармы деп ахтаргъан. Лап Пайхаммар алайгьиссаламны ёлдашы. Уьч керен. Сонг къычыргъан: «Умар бармы, Хаттабны уланы?» – деп. Уьч керен. Сонг оьзюню ёлдашларына бурулуп айтгъан, къайтып: «Валлагь, шо лап башчылары бусурманланы, шолар оьлдю», – деп айтгъан. Умар асгьаба о заман о оьлдю, олар деген затны гётермей нафсы. فقال, айтгъан: «كذبت والله يا عدو الله». Ялгъан айтдынг Аллагь гьакъ учун, гьей Аллагьны душманы деген. «إن الذين عددت», сен санагъанлар, «أحياء كلهم», бариси де саппа да сав. «وقد بقي لك», гьали сагъа къалды, сагъа яман болагъан затлар къалды деген. Сонг Абу Суфьянгъа къартыллавлукъ гелип алды шу сёзден. Къабунмакълыкъдан къычырма да къычырды дей: «أعلى هبل، أعلى هبل», – деп, о ханчаны атларын айтып, «Ханчарыбыз оьр болду, ханчарыбыз оьр болду», – деп. فقال عليه الصلاة والسلام, Аллагьны элчиси шу айтгъан сёзлени эшитгенде айтды дей: «ألا تجيبوه, сиз огъар жавап бермеймисиз?» – деп. «قولوا, сиз айтыгъыз: الله أعلى وأجل, Аллагь оьрдюр бар затдан бек, ва Аллагь сыйлыдыр бар затдан бек», – деп. قال أبو سفيان, о заман Абу Суфьян айтгъан: «إن لنا عزا ولا عز لكم». Бизге бугюн сыйлыкъ бар, оьрлюк бар, сизге оьрлюк ёкъ деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «قولوا, айтыгъыз: الله مولانا ولا مولى لكم». Аллагь бизин башыбызны тутгъан, Аллагьгъа ишибизни тапшургъанбыз, а сизин башыгъызны тутма адам да ёкъ, тапшурма зат да ёкъ. Шолай Абу Суфьян къычыргъан дей, гюн бир гюнге, давну гюнлери шолай, бир гюн сиз оьтесиз, бир гюн биз оьтебиз, шолай зат деп къычыргъан дей. فقال عمر, о заман Умар айтгъан: «لا سواء, тенглик ёкъ сизин де, бизин де арабызда, бир гюн олай болгъан булан, бир гюн бизге болгъан булан. قتلانا في الجنة, бизин оьлгенлерибиз женнетде, وقتلاكم في النار, амма сизин оьлгенлеригиз жагьаннамны теренинде». ثم أمر النبي أصحابه جميعا. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам асгьабаларына барысына да буюрду: капирлер булан янгыдан дав этме жыйылыгъыз деп. فصار الجريح منهم, баягъы къаны яралангъанлары атларына, тюелерине минип къачма башлады деп айта. Сонг капирлер шулай сёзлер булан оькюрюп, къычырып сёйлегенлени арасына дав гючлю болуп, тозулуп, бары да капирлер къачды деп айта. Муна гьана Аллагьу Таала айтгъан Къуран аятлар, сиз оьр болажакъсыз деп бу давда айтгъан эди, кёп аз замандан оьр болду. «إن كنتم مؤمنين», эгер сиз муъмин болсагъыз деди. Герти кюйде Аллагьгъа аркъа таянып инансагъыз, Аллагьу Таала кёмек этежек. «إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله». Аллагьу Таала, сизге бугюн къыйынлыкъ, ярлылыкъ тийди буса, яралар, сизден алдынгъыла шо къавумгъа да тийди, капирлеге де тийди. «قرح مثله», шогъар ошагъаны Бадру къазаватда, сиз алдынгъы къазаватда полный бусурманлар оьтгенде, малайиклер гелип, онда олагъа да тийди. Оланы чы ахыраты ёкъ, и то тийген затгъа чыдай. Бусурман адам дагъы да бек чыдама тарыкъ. وتلك الأيام نداولها بين الناس. Аллагьу Таала айта, шу гюнлени мен айландыраман. Ай, олай да бир гюн олай, бир гюн булай этип, ваъзалансын, гьар ким эс тапсын, ойлашсын деп гюнлени алышдыраман. وليعلم الله الذين آمنوا. Дагъы да Аллагьу Таала билме сюе загьирден, оьзю билсе де, халкъ да гёреген кюйде, Аллагьгъа инангъан адамлар нечик оьзлени сабурлугъу булан, таза тутмакълыгъы булан алгъа чыгъа. ويتخذ منكم شهداء. Аллагьу Таала, неге Аллагьу Таала гюнлерде бир гюн бусурманлар оьте, капирлер оьте, оьзюне шагьатлар тутмакъ учун. Ай, ондан сонгулар гелгенлер айтса да, бая, о вакъти бары да оьте болгъан, бизин вакъти къыйын деп айтагъан адамгъа, она гьана асгьабалар да къан берген, къанын берген, малын берген, ана гьана олтургъанлар да бар, шагьит болуп гетген. Ким шу герти шагьадатны сюе? والله لا يحب الظالمين. Амма Аллагьу Таала, нече, ким болуп алса да, капирлер болсун, башгъа ишни башын тутгъанлар болсун, зулму этегенлени Аллагь сюймей. Олагъа береген ниъматлары бу дюньяда, бу аз заманлыгъын Аллагьу Таала олагъа бере, адашгъан, адашгъан, барсын барагъан ерине деп, тавба этме къасты болмагъан саялы. وليمحص الله الذين آمنوا. Дагъы да не эте Аллагьу Таала? Шо къыйынлыкълагъа чыдагъан адамланы гюнагьларындан тазалай. ويمحق الكافرين. Аллагьгъа инанмайгъан капирлени гьалак эте Аллагьу Таала. Бугюн олай гёрюнген булан, кёп аз замандан Аллагьу Тааланы заманы геле, гьалак эте. Дагъы да гьали де гелеген аятларда шо Угьуд къазаватда бусурманлар, бираз кёп бусурманлар оьлгенде, шолагъа къыйын болмасын деп Аллагьу Таала тюшюрген аятлар. Иншааллагь, дагъы дарс. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي.